Ingdeng pikap runner cap karbiris num sorong aje along karbia ke kan parim ke paklang dunjia phan Assam University Diphu Campus along loke charli ariso e jangatum sitame dode sangse si kekan charli pontang nonang keleji ingdeng pikap runner cap karbiris num sorong aje lake here achekloni phai si pen ni phai pho arni si ke padok ponja phan chesek chedang pon bondo lapen kedam tang aneng kan ahut ke abura krem penajo karbiris num so rong aje along Assam University Diphu Campus ahiripen kekan pasang nang koplo pusi chethan po bon setame pening abangke student union abedat pusetame department 10 pen class representative atum chingbai si pro vice chancellor lapen head of the department along kido alo pipa dampen chedon sarsi peneng ke Assam University Diphu Campus pen karbi people's hall taralangso Diphu along kekan donja phan apor pipondo lason si a department 10 pen setame bangko mate bangke patum chingrumdo labangso along ke pater pipon lake deben singbe Bisnu terang tukla teron habeko Klensar putih sok lapen brojen hamse alang litum si sepater pipondo lapen labangso saya long keceng pen kejut an kelang kecari dunji in charge lake professor atur kiri ingti geography department afansi pek pomlo pusi pachini pon samilang sopen nang bomoningti ni 7 notice Hanjang Langso National Highway 39 afterward P Adung along Joint Coordination Committee for Protection of Autonomy Mate Thi Hekpen JCCPA Atum Pen close 2.3 aputhak kachesong pon Pini thang achikloni phaing koira pho arni anarlo porphai kreheni apor malom pen JCCPA Atum Pen chipatir pipon se Hanjang Langso National Highway 39 afterward P Akung Mate towar kokthom kachekok along close 2.3 paprai bek nang jip wak kemang pen dharna kangni padopon kedam tang surehini rain koira sianeng kan MOS ka jetok along kesung pon close 2.3 kedokok la abang ke command to ne penta chedon unun e lapen paprai bek nang jipu sik ke hangpon padu kar bianglong hempre kang thim apharman resim kang tang pen kachesong sol karatum asyang tong arjulong si song trok resim ke ot asong atum pen isi lamdon chetok lo bang solong close 2.3 pen kaprek anke Joint Coordination Committee for Protection of Autonomy mate thi hekpen JCCPA atum chedon dondo lapen kurwang thu pajer dondo bonta ason kaprek ajat asonta kipudonji avelo sita kechia so atuma phan MAC kelik along inghoi kep keraikom mate kepathik pitana bangke kroidun un e pura alang litumpen chesong pon close 2.3 abangke ajat abidi pen setame paprai bek nangji kali plotangte non eprangke bangji ansose Joint Coordination Committee for Protection of Autonomy mate thihet pen JCCPA lapen rat akira pen kachesong akengkam deng thubomji lapen anparta thedung kachesong deng nang kokpo puta nengje pon thu bangso close 2.3 kachesong mate dharna kang nipon along 24 plus Jakas ASDC KSA Roni KNCA HTL CCU atum chetong dun se RDP dun lapen Jakas amaipu khorsing teron pen choneng risi bangso MOS 2021 close 2.3 alam ningkang samse kachesongji nengke hangatum doan NGO self help group hai hui atum apanta phapon loputa pachini pontu Jakas pen Khorsing Teron KSA Central Committee pen Chunbang Ramsing Tokbi KNCA MIP Mirina BP ASDC pen Chandrokanto Terang Bapuram Terang CCU pen Robindra Rongpi 24 plus organization a convener Lison Rong Paratum Chitongdun Bokajan pen Harold Hanse News 7 Northeast JCCPA long ke ho la ka so ke seng ke cheng long pas time la bang so long dili tum stame ningi si pen si song dun lo JCCPA tu make mang long mate la 2.3 la bang so ke chok che long bang ya hok pet bang ka da ke chok che pulo la sok trok atum ka che to ka long la so long bang da ka kham khe long dili tum ke cheng pen stame che song dun bom la si pini stame la hanjang lang so long ke pa do long stame dili tum mahin pen stame che don dun धरना बांके
lake nelitum hala MOS 2021 che tok det penapi hala rak isihinia clause do hala so clause abangke kopiluma lake contentious lapen hala bangke lituma khei lapen lituma longri long part karbiang long bang phana kemi kali gasamet 2.3 abangke karbiang long rat ke dengune nelitum joint coordination committee for protection of autonomy tumpen ke dengune da di mangke lain lo lake isi political thedung political conspiracy lapen ke laso political conspiracy ke kopila ka prek ke tang tali laso council pen ilitum ke long tang laso constitutional safeguard laso a safeguard bang pen ke council phan kipi autonomy bang kapi juji aphan si ke claim lasi labang ke nilitum dengde lapen nonamat ke nilitum kadowe karbiang longa rat ke autonomous state ke hangke la ke long standing issue lo lasi laso long standing issue autonomous state ke hang bomosi ladak autonomy nangka paviri pu bangke nilitum dengone lapen karbiang longa rat dengde lasi labang ke along protest abangke demonstration abangke do bom lo lapen no